Mongolo Sutro, te aro Osto Porikkar dan, Pindu dan, nanabido daniyo bostu dan. Te ini guri parile, te ini olode ei mohapol lab oi. Te Bhogoban Buddho dayok dayikare hoye, ei danor hoda hoye, silor hoda hoye, te ei bhabonar hoda hoye. Te ecche je ei bhikkhu songhore ei pindu dan diba, ei pindu danor phole manjor olode ei pachan sompotti lab oi jormo jormantore. Ayu, borno, suk, bol, porogga, pachan sompotti jorme jorme olode pai oi. Te aro osto porikkar dan. Te osto porikkar dan gurile olode hono hono manje hobor pan, hono hono manje hobor no pan. Te osto porikkar dan gurile olode ei bhikkhutto jibon lab guri parede. Te Bhogoban Somyok Sombuddhore lagot pelegoi. Te Bhogoban Buddho iduyo ei purobojja loi paregoi. Te Bhogoban Buddho jokkone ehi bhikkhu hobogoi, sekke gai gai olode ui ei bhantebo jaide aide. Te senotte osto porikkar dan gurileyo judi boro ei bhokti sroddha lonei loi dan dile, te seno olode mohapol lab oi. Te aro hini olode nanabido daniyo bostu dan. Ini do mohapol lab oi. Ui hodabo olode ui bhokti sroddha dinedi dan gora porede ai. De. Te aro olode Bhogoban Buddho hi hoye? Silor hoda hoye. Te girihiunor olode ei Ponchosil. Te pachan niti juni pale parile, te ei jormodu sugi oi pare, te poro jormodu ei sorgot jei parede ai, murine muride. Te pachan hi? Ek olode prani hotta no gorona, te dui olode sur no gorona, tin olode ui por pa oile no hona, ser olode mije hoda no hona, ei te paj olode, te jabotiyo nisa jatiyo drobbo jekkani age, sini olode no hana, sittun olode durot thana aide. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot, te jigune jigune sil palon gojjon, Ponchosil pale pajjon, te siguneyo olode mohapol ei lab guri pajjonde ai de. Te aro olode ei Bhogoban Buddho ei bhabonar hoda hoye. Te bhabona olode mono chittobo olode ekkore santo rage batte bhabona goronde. Te bhabona olode Bhogoban Buddho bohut prokare bhabonar hoda hoi jeye. Te sedokkani bhabonar hoda hona olode sombhob noi. Te olode ubasok ubasika, dayok dayikar olode ei moitri bhabona, tarpore moronanusriti bhabona, ei somosto bhabonani gorona dorkar de ai. Te moitri bhabona hedekke? Te jekkene bhabonat boba, sekke judi mone mone judi hode oi, "Sobbe sotta sukhita hontu, sobbe sotta sukhita hontu," pali di ai. Te olode bek poramolaun sugi odok, bek poramolaun sugi odok. Ei sedekke gurinei bhabona gurile, te mono chittobo bele gai gai santo oi, santo onei oi, atte guri olode jormoani olode humiye jede. Te ama Buddho dhormoan olode jotoi bhabona guribong, totoi olode amar ui jormoani olode humi ebo, ecche ekka, helle ekka, ecche ekka, helle ekka guri humi ette ette, te jeredi olode hi hoi, ei dhormo gyan lab obo, tarpore dhormo sukku gyan lab obo, srotapotti phol lab obo, margo phol lab obo, sokritagami, onagami, orohotto margo phol olode lab oi oi atte guri de. Jekke orohotto margo phol lab obo, te sekke olode nirban jei pare hoide ai. Te Bhogoban Buddho hoyede hi, "Nibbanang poromong sukhong." Te nirbanot jei parle te bele sukki. Te edikke gurinei ei manujo huli amar sangadik duk, jonmo duk, jora duk, bedi duk, tarpore oporiyo songjog duk, edikke gurinei nana babotte duk. Te ami olode ei dukkanittun juni mukti pebar sele, jotokkon porjonto olode nirban jei no paribong, sedokkon porjonto amar olode ei suk no obo, sukkan olode lab guri no paribong. Te ama Bhogoban Buddhoyo te bohut jonmo bele jonme peye. Te jonmene jonme se jonmogunot hoto duk bele peye. Ta sogo paniniyo bele bana motamoti sumudro dokke ai de. Ta jedok jonmo jonme peye, se sogo paniyani juni egottor gorle bili sumudro dokke oi de. Te arun juni ami bekkun egottor guri di oi, Bhogoban Buddho jedok jonmo jonme peye, te ekkore bele porbot o jai oi. Toile sinde guri so obon, nirban jade yo hoddur dugo. Te ami olode hi hoi no buji hene olode bhabona no guri di. Te sochorachor do ek dagi manuj agonde. Te ei bhabona sombonde no bujon de. Te bhabona olode gorot o guri pare. Dhora jok saccha jolo manuj jekkene juro obak, sekke olode 1 minute pare, 2 minute pare, 3 minute pare, 4 minute pare, 5 minute pare. Te olode olor guri olode bhabona guri pare. Te bhabona olode mone mone sobbe sotta sugida ondu. Te sen hoide olode palendi de, bek pora mola on sugi odok. Ami juni Changma hodadi judi hoide oi, te mone mone hoi puribode amattun hi, bek pora mola on sugi odok, bek pora mola on sugi odok, bek pora mola on sugi odok. Te sedokke guri guri bhabona gotte gotte jeredi je amar olode gai gai hi logottor gyan utpotti obode ai de. Te gyan Bhogoban Buddho dibage bhag gojje. Hi ekkan hoyede olode logottor gyan, aro ekkan hoyede lokik gyan. Te logottor gyan jekkene lab guri para jebo, sekke olode ui sorgo, norgo, Brahmalok, nirban, ei somosto iyeni hobor pa jaide ai de. Te debota une bele hi hubulo gotton, te bile sorgor debota une bile hi golle huji on, sini olode lokik, no, sini olode logottor gyan jekke lab guri pare, sini olode sekke hoi pare. Te lokik gyan olode hi? Ei songsari jibonot duk sugo sombonde ai de. Te senotte amar bhabona an bej dorkar. Te bhabona an obossoi dorkar. Te tumiyo sedokke guri do ecche do dan dhormo gurila de. Te iyeno tomare jonmo jonmantore moha phol dibogoi, moha phol lab obo. Te aro olode tomattun ikko dorkar oyede olode hakkon hakkon olode ui bejje ekbar, belle ekbar ai de. Ui potte amaille palle resso bagot bhabona gorana. Te bhabona gorle olode porogga gyan utpotti oi. Jekkene porogga gyan utpotti oi, sekke gai gai dhormo gyanan ebo. Te dhormo gyanan ele motamuti ui ontoto pokke je sugi dhora jaide ai de. Te aro se bhabonattun aste guri aro Bhogoban Buddho jedinne Bosagi Purnima, sidinne olode Bhogoban Buddho prothom dhyan, ditiyo dhyan, tritiyo dhyan, choturtho dhyan guri piyede. Te Bhogoban Buddho se dhyanani gurinei guri, te olode jadissor gyan lab gojje. Te olode jadissor gyan lab gurinei guri te hi dhormo sukku, dhormo gyan, sokridagami, onagami, orohotto margo phol oyede ai de. Ei senotte bhabona estorbottun olode aste guri dheno estorbot, dheno jaganot olode paro porede. Dugottun mukto obar sele ai. Te do ami do sochorachor ikkunu duk ham guri, saj baj guri, nana babotte iye guri yo. Te nana babotte iye gorle yo, je olode dukkan amattun no jai. Te hidde no jai, ami olode bhabona no guri di. Te ami, ama Bhogoban Buddho iyen ami sei. Te rajar pu, rajputro, one oi te 6 bojor. Te onahare, hissu no hoye guri dhyan sadhona guri patte. Te ami belle hakkon hakkon hidde hi bhabona guri no pari, dhyan guri no pari o. Te olode amattun olode ogyanota age, moho age de. Te Bhogoban Buddho mohoanore hoyede, Changma hodandi ogyanota. Te amattun ogyan age hene, ar ei ami olode bhabona no guri, dhyan no guri de de. Te jekkene amattun gyan ebo, gyani obongoi, sekke jekke ami Choturajjo Sotto sombonde puribong, Choturajjo Sotto sombonde bujibong, te olode Arjo Ostangik Margo sombonde bujibong, sekke olode amattun gai gai bhabona guribar mone hobo, te olode dhyan guribar mone hobo de. Te dhyanor poddhotibo do ekhono salu no oi. Ekmatro dhyanor poddhotibo more hiju aja mo guru tha ojje. Mo guru thagur ai Jotibal Bhante thakke hiju sigei diye de ai. Te dheno poddhotibo ar bhabona poddhotibo alada. Te bhabona poddhotibo olode mone hole hole mane bhabona hakkon hakkon gorana, hintu dhenor poddhotibo olode odhisthan gurinei guri, siyot olode dhen gora porede. Hedekke odhisthan, bile mui iyot bele mui Buddhobo iyot bile dhenot bojongor mui, jotokkon porjonto 1 ghonta no purebo, sedokkon porjonto bele ei bhabona, ei dhenanottun mui no udim. Te ole ei senere hoide dhen. Te ama Bhogoban Buddho je 6 bojor dhen sadhona gojje oi, siyen bolle gele bhabonayo dhora no jai. Te olode odhisthan guribo dai, dhen gojje de, de. Te Bhogoban Buddho hoyede, jotokkon porjonto mui sommek sombuddho oi no parim, te sedokkon porjonto hoide mui hengeda oi jang, muri jang, tobuo hoide ei asonanottun mui no udim. Te olode senore hoide dhyan. Te ei upasok upasika unoro dorkar, hi dhenottun olode oi bhabona poddoti, bhabonattun aste guri olode oi se dheno storbot parona aide. Te tumiyo jaddur pare dan guriba, sil paleba, bhabona guriba. Te olode bhabonattun olode dheno storbot olode par obar chesta guriba de. Te tomar olode dheno storbot jokkone par oba, sekke olode logottor gyanor odhikari oi pariba, oi aste guri aide. Sekke olode tomar sob somoi olode hi hoi mongol obo de. Te tumi je hamani guribar seba, te Bhogoban Buddho iyen olode uttom ham guri palle te bele punyo oide ai. Te olode Bhogoban Buddho hoyede olode uttomottun uttom ona, tar pore olode sresthottun bele srestho ona de. Bile dora jok icche pele tumi pani bodol dan guri parila. Aro olode ejette iyo sittun ekka upojukto bile dan guribar chesta gorana ai de. Te hoyede Bhogoban Buddho senotte uttomottun uttom, sresthottun srestho bele ona de. Te icche bele tumi bhabona gorla. Te aro ei icche hedo bidire sinde gora puribo de hi icche do hono rokom bile 10-15 minute porjonto bhabona guri parlung. Aro sinde gora puribo de aro 30 minute barana. Ei sengeri gonta ke gonta, gonta ke gonta. Te sini se bhabona iyeni iye guri puribo dai. Aro olode dorkar dheno storbot par ona de. Te dheno storbo jekke par oi paribo, sekke te logottor gene odhikari oi parle suk oi, santi oi de ai de. Te ecche je tumi ei Mongolo Sutro sunila, te Bhogoban Buddho somoy kali somoy to Mongolo Sutro sunineyo moha punyor phol peyon de, moha phol lab guri pajjon. Te tumiyo ecche je Mongolo Sutro, pindo dan, osto porikkar dan, nana bido daniyo bostu dan dila. Ei punyor phole tomar olode moha phol lab ok, ei asirbattan dinedi, te iyen mui thum gollung. Bhante tui Bhagwan, Bhante tui punyoban, Bhante tui proggaban.